Kunwi, kunemti aɣ-d-ittwalin akka lawan-agi sur Facebook, sur YouTube, sur TikTok. Azul fell-awen. Ilmend n wass amenzu n Remḍan, ad wen-iniɣ Remḍan sɛid amerbuḥ, ken-ittafen yal aseggas di lehna d lxir. Ssarameɣ ad tuẓamem ṣṣeḥḥa d lehna, ma d win ur nettuẓam ara, ad sen-iniɣ s tezmert-nwen ula d kunwi. Afud igerrzen ihi, kunwi akk anda ma tebɣum tilim. Yiwet kan n teɣri dɣa ara d-nesɛeddi à l'occasion, imi i d-nettmeslay akka, ur nuɣ ara tanumi nxeddem-d tividyutin i Remḍan-agi, ad neɛreḍ amek ara nessenɣes les publications i nezzuzur, neɣ ayen nezzuzur akka deg uẓeḍwa-agi n l'internet, i wakken ur nezzuzur ara les plats garnis, les plats soignés, xaṭer acku llan wid ur nesɛi ara, llan wid ur ten-nessaweḍ ara. Ssarameɣ ihi ad nexdem afus deg ufus i Remḍan-agi, i wakken ad niviti akk tilufa-agi. Ha-t-an ifrax cennun, aya tout va bien. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Restez branchés, abonnez à la page et la chaîne YouTube et le compte TikTok.